Дорофеев Рудольф Геннадий Семенович Донской аатынан иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын сэттис Б кылааһын үөрэнээччитэ Семен Данилов «Саха саҥата» Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандаар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр. Кини миигин кырыыр-алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум. Кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын. Кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам аптаах саҥата.